don rap jirpo jirpi kadokave atum aphan ta non jasemet pet kachethan kachimpor nanglitanglo. Pini elongle pherang nang-avetanglo. Pini labangso Karbi atum ke party pen kachiputhot, song pen kachiputhot, dhorom pen kachiputhot si pini Karbi arahi nang-avetanglo. Pini kachiningje tot, kachejong seroi, kachipu seroi ajoine pini Karbi arahi nang-avedet pen pini ephan elongle pherang ta nangthi haitanglo. Pini elongle pherang nangkithi chot kali, ephan pini epran nangkarmut, ephan ereng ehu nangpaso, ephan ivi nang avi aphik nangpabu hala asong deng nanglutanglo, kopi apotlo pulotangte Karbi arahi abang avetanglo. Karbi arahi kave ajoine, Karbi atum cheparik sim thekthedet, Karbi atum chinghon thekthedet, Karbi atum Karbi pu chichinine, pini Karbi komatlo pule party along keklem abangphu aphan chepak thekrong. Pini Karbi komatlo pulotangte song keklem abangphu aphan chepak thekrong. Pini nangli komatlo pulotangte inut hamphang asong along keklem abangphu pu chepak thekrong. Tame jasemet pet abang ilitum kachinine abangke neli inut Karbi, lapen neli longle, neli phelang, neli hem, neli rit pu halabangso kachinghon thekthe ajoine, lapen kachinine ajoine si pini abangke labangso longle phelang kachinghon thekthedet. Labangso longle phelang aphan chepathe thekthedet amat pini, longle phelang chinghon thekthe amat pini abang konat mana aso abang keche kebe aso atum abang Karbi Anglong angkangpi pen abang longle phelang nangcheraidet. Pini khei aphan man chipi thekthe, Karbi aphan man chipi thekthe. Pini ipi Karbi Anglong pu chipubom, ipi Karbi Anglong ajoine si pini kechan pu chipubom sitame pini Karbi aman pi thekthedet. Amat pini party arpu enrong, song arpu enrong, dhorom arpu enrong, sitame pini labangso longri, labangso longle, ipi Karbi Anglong pu labangso longle phelang aphan kerai, Karbi arpu kedeng abang avedet. Karbi chichininedet apotsi jasemet pet labang ke Karbi kachingthur, lapen Karbi kacheparju, lapen kacheter jasemet pet abangke atumi pen lapen pini arni kangsam porphai pho an pulotangte labangso kachesong abang ingtonpon-ikpo. Ilitum labangso dak donation box bikok kaprek kali, te ladak itum kachukim kachorang, kopi dak sound system aphan, ladak kaprek asi kethe ameri hingmen chenglok chikim kerang halaso aphan pen avarsai kavesi pini sika kep ingkoi vet tame ningreng nereng no atum nangtekang halaso abang chodeng nangkok. Akaprek thangnat ta kali. Laso apotsi jasemet pet dak adungrai kedo-an jirpo jirpi pen chenglok, po phurun pi phurun pen dak hithi kulat kedo-an kave-an atum tame nanglitum dak asi kethe karjulong atum an abangke nanglitum don rap jirpo jirpi rong rup pen chichini chethek do-an tame nanglitum labangso abang kachethan seroi, kachimun seroi, kachingki seroi pen Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, labangso longle aphan Karbi kachepathe, Karbi alongle kachepahok, Karbi alongri pu kachepahok, halaso abangsi jasemet pet abang itum non kachepathe pon nanglitanglo. Lasi don nanglitum akiro parpikpiklo, nanglitum labangso mane lang kejun aphan, kecho kejun aphan, kaprek hem kekim kerang aphan, halabangso tangka mane 100 mane sika kep mane ingkoi mane 200, 300 nangtekang, hala helo si kachesong angthek, hala helo si karchap angthek, hala helo khei kachepathe angthek, halabanglo jasemet pet Karbi kethur angthek apotsi kadokave do-an aphan me kiro parpikpiklo. Nanglitum dak kachesong nangningdunde pusitame, nangli ning serai dai pen, nangli re-et pen, nanglitum aning re-et pen, nanglitum aning serai dai pen, nanglitum labangso alamthe karju pen, nanglitum kedam kevang atum nanglang tekang phrong pen Karbi kachesong pu nangpangthektekang, halabangso nangpangthektekang helo si kachesong, halabangso nangpangthektekang helo si karjap, halabangso nangpangthektekang helo si kachesong. Lasi mo halabangso arni, mo Karbi kethur nangpo tangho, Karbi karjap nangpo tangho, Karbi kachesong nangpo tangho pu halabangso apor arni pulotangte, anuttin a-Karbi dak rong rup pen pirthe Karbi Anglong atong ano, akeng tekok abang puno, amek kave abang puno, armu kangthong abang puno, pirthe badunoi, inut Karbi pu jongsi chichinilo pulotangte, halabangso kachesong alam nangkarjap pen kengkak kengpak nangchidam chuningriklo. Athe anuttin ta pini komane Ingti sangho, komane Rongphar sangho le ladak kachesong keja kali. Labangso kachesong keja ke, lake Karbi si keja. Komane Litsong Rongphar jabong vong le pini labangso kachesong kangdang kali. Komane Khorsing Teron dak jabong vong le labangso kachesong kangdang kali. Komane Angtong Ingti Kathar dak kachesong le pini labangso kachesong kangdang kali. Labangso kachesong kangdang, Karbi Anglong atok ano kachesong kangdang labang ke, pini Karbi atum kachesong keja si pini labangso kachesong kangdang apotsi, anuttin ta Karbi pu chechini nangpo, anuttin ta Karbi pu chepathe nangpo. pu. Lasi dak adungrai do-an atum tame anuttin same labangso alam abang ning chibi pen rong rup jirpo jirpi do-an tame lamthe abang chepale pen Karbi kacheterlo, Karbi kacheparjulo, Karbi kethur nangpo pu longle phelang helo kapadusi. Jongsi pini longle phelang amen pen anta pini jongsi arjap thekthelang, pini longle phelang amen pen anta jongsi Karbi atum ning isipet do thekthelang, lapen longle phelang nangkithi, eman pen ereng ehu nangpaso aphi anta pini jongsi Karbi atum amek prang thekthelang pulotangte Karbi atum ke akur chelar melo, Karbi atum ke alongle phelang chejor pen jongsi chepavir krumi pen halabangso ke chepavir angdeng sang letanglo pusi Karbi atum kachesong padun jasemet pen abangke. Lasi don marli atum anuttin do-an abang putame songjapo songjapi sai selosi nanglitum la cherok tok pen labangso alam abang ripon pusi ning theklo nelitum kadokave do-an atum ta.